Daniels allan at Hudson. Hudson, William, Daniels, Daniels i fyny at Young, cyfle Mergyd, ond i y rwyd ochr. Seintiau Newydd yn amyneddgar efo'r meddiant. Y bel yn disgyn i Brad Young, ond ergyd Brad Young, ochr anghywir i'r postyn. Danny Williams, lledu'r chwarae at Redmond, Redmond ceisio cymryd y bel ac parhau fo, mae'n disgyn i Luke Brennan. Brennan heibio i Wilson. Wilson yn ei atal am rywfaint. Leo Smith. Gwaith hyfryd gan Leo Smith. A'r ergyd gan Leo Smith. Dyna chi gol gan Leo Smith. Dod tu fewn i Kai Whitmore a crymanu y bel yn gelfyd heibio i Zach Jones yn y gol. 23 munud ar y cloc yma Neuadd y Parc. Seintiau Newydd 1, Hwlffordd dim. Smith, chwilio am Hudson, ond mae Bale yn canfod cefn y rhwyd. O dwi'n ama na gol i rwyd i hun ydy hi. Oddi ar Tabone. Y bel ar draws gan Smith dros Ben Hudson. Ac yn anffodus i Hwlffordd. Y bel yn canfod cefn y rhwyd. Daniel Hawkins, chwipio hwnna tuag at y canol. Tuag at Lee Jenkins. A mae Lee Jenkins wedi canfod cefn y rhwyd. Y croesiad i mewn gan Daniel Hawkins yn berffaith ar ben Lee Jenkins. Ac efo chydig dros 20 munud i chwarae, oes 'na lecyn o obaith yma i'r ymwelwyr. Probl camu fyny. A Probl yn rhoi ti yng ngornel isa rhwyd. Cic rydd hyfryd gan yr eilydd. Dim gobaith i Zach Jones yn y gôl. Seintiau Newydd tair, Hwlffordd un. Hawkins. A Bryseise, cyfle am groesiad. Mewn mae'n dod. Hudson yn clirio. Owen, ffyrddiad llac ganddo fo. Cyfle i'r Seintiau wrth ymosod. Ben Clark, Ryan Brobl tu allan iddo fo. Brobl, cyffyrddiad gwael gan Brobl, ond mae wedi mynd heibio i Tabone. Ac mae Ryan Brobl munudau ar ôl sgorio ei gol gyntaf am y tymor wedi rhwydo ei ail. Gwaith da gan y Seintiau'n gwrth ymosod. O'n i'n meddwl fod Brobl wedi mynd â hi rhy bell, nath adfer y sefyllfa yn wych. Redmond chwilio am pasg ar y postyn pella ac mae Ryan Brobl wedi cael ei hat-trick am y pnawn. Y gornel yn ffeindio Josh Pask. Pask yn penio i'n ôl i'r canol a Ryan Brobl yn penio pumed gôl y Seintiau Newydd pnawn ma.